tum armuna pachatong nun pen hala so asyang tong kachesong amede nang apat fudunji panmangal tum jesik todang pini pen masipang cengpon po lapen ilitum dak nilihin bersama mega chunur yang tunggal hello pini ilitum kachesong bang kalake rat fi chesong nang ji pot hala bangso ilitum arat atum fi tame nona por bang ke hem do jojera mek yang klip bang kalida nang ji lapen ilitum mege prang dun pen kengkam kachejora bang fil tum kanang sodok bang nilihin pen mang chunur point to lalu nilihin pen lap thirong Piatum reporters, journalists atau ampan coro lo pini dak nangai setong dono pot pini ne litum political opposition political party kedoan lapen social organization kedoan including KSA ne litum dak pini a joint meeting isi kedua the la pohelo Karbi Anglong lapen di Mahasau matalo di Mahasau pule pudam se tahadak ta Karbi atum area umrongso beteke Adani Ambani Hinduja Greenco lapen ke Godres lapen Babaram Dev latum hei hu fan ilitum Karbi Anglong tribal land area under 6 schedule si alang litum phan long le pivaret alang litum phan alang litum ke tribal organization kali tribal corporates ta kali lake totally 6 schedule constitution sikapi phuglo lakapi phug chotam ta kali alang litum ke thaya bangke Karbi Anglong ke do an along le ilitum akhei amen pavedet si Karbi Anglong papi pulong le det ji po pansi non ke claim along le bangal la pondet parpu pondet lagi unji kali ahok lo latum itum Karbi amen bangal papa vedet ji halatum si cerai tip ji pusi amatha ahok alam men pudam lo te ilitum Karbi Anglong lapen north east anatuke ilitum area akhei kali ilitum Mongolian akhei non hala area akhei si ilitum along leke cerai tip ji pansi kabor ilo latum kabor i ke BJP atum aphan ke RSS atum si ke Japon ka direction ke pi RSS atum ke monusmriti along ke tok ateng siala tum ka me claim monusmriti along ke puke ilitum shudra atum ke longle cherai longle hompoti chibi longle putada ka tok ange Karbi Anglong ba di Mahasau pulote ba borolen pusita lage boru atum longle di masa tu malongli Karbi tu malongli pupinak lo hompoti doolo ilitu la hompoti itu malongpen ilitum hompurti putapu argam itu property kapawedet dia fase alang litum ke claim la sinon adani ambani chochelang aku wang tu ojilang mosin litum sarkar at alongpen isi confidential or information itum ke longdun Pere memi alam ilitum pan sakor sali nang pincong dia pan de claim long le la sinon survey ta pa survey long le det non ningkan polo long le ka pa survey long le det a theke lai hui ke itum Karbi atum along le kali ahem pu ave pu puja pan se la ke claim non itum rare earth uranium platinum lapen ke gold lai hui an ke ponja phansi ke claim la pen pon da pon bom lo ilitum ke langdun prong chonat lo la si ilitum langdun prong ke chok chedet ke chok che theke itum methang ma si ver det po la posi nitum la opposition a party ke doan la pen ke social organization ke doan da Karbi Anglong non amat ke Karbi atum si do chon sita kuki atum area ta long lege che raidam po rengma area ta long le che raidam po dimasa area ta long le che raidam po khilonjia ohomia area ta long lege che raidam po la pen ke adivasi atum long le anda che raidam po la pen khasi garo atum long le anda che raidam po tiwa atum long le anda che raidam po la si non nelitum akaprek akhe atum asong anta pangrom ponsi non nelitum che song ya pan pini decision resolution and tip lo lapen mo January ner cap arni session dosi memorandum submit po lapen ke lapi ington te det jilak nitum memorandum submit det pen nitum ing hongji ruini ke ing hong nangji lage government atum ta rule lo
ruiniang bong ko pineso ni claim nagi yong si ruiniang bong das thang da claim claim that pulote ni tungke ka che song bang ington telo ha ka pijut dam dia bang kela ka autonomous state long vek nang jik lai lo akap athema autonomous state long lok le tikke Assam government si ilitum amunit tumpan aripen law aripen si kokling si ilitum pan ilitum alidar tumpan ke pasohi beret agreement anta pasohi dun beret organization amen pinini tum dak organization amen nilichini at esita dak na tong dun lam kaningia tuman pinidak ka participate tuman Robi Kumar Phangcho alangli CPIM Pen alangli dolo Robindro Rong P alangli JCCPA pen alangli dolo Soy Singh Rong P alangli HTL pen la pen JCCPA pen lo alangli Jogot Singh ing T alangli Congress pen lo la pen ke Sukur Singh Singnar alangli NPP pen lo la pen Sar Singh Ingling ASDCS pen lo la pen ke Barnabas Kiling KSA Inglong Pho la pen ke Sumit Timung KSA lapen ke Rajen Timung IPP lapen Women Justice Forum pen Bulet BP alang lidolo lapen Karbi Anglong Democratic Women Association pen alang litum nili amen bang dak top te lo amen kupu mayok Sanget Sinarpi alang li dolo alang li talam nang ningjedon lo lapen Biswajit Jyoti Teron KSA pen dolo lapen Samson Ingti KADSA pen dolo lapen ke Klengdun Phangcho All India Students Union body alangli lapen Rong Kim Timung KSYC Vice President alangli tadolo lapen Longkiram Tokbi alangli President Karbi Anglong Kisan Society body Somik Sontha Sobha alang lidolo lapen Sonjip Kramsa Karbi Youth Association pendolo Vikram Hanse alang li APHLC pen lapen Protima Ing Hipi alang li Karbi Anglong KNCA alang li General Secretary alang li tuman dak lam nang ningje dun erlo la parta da ka chetong tung ke bang pharu bak do chetong lo ni tum pini bi syojeti bu lo alang li men alang li tum an dolo la pen ni tum la is song ke doan pen opposition party ke doan a president atum a general secretary atum ke convener pusi cipulo convening committee ako ni tum la procession do de ako do tujelang kalang organization long presiden ke doan atu lailo ni tum pinia decision ke enke tarik ner kep ke la ke ni tum procession la pen procession do po la pen ke memorandum ta submit po la pen aku la phi ruinia phi ke aku ni tum aku step aku entu po pini tribal along le bang corporate fan kipi ada puthak ka protest je apo alam ngaching wa along nitum pini chokoi sarlo lapen penang atum mathat thai mene lasdak congress party political parties atum congress atum tado npp atum cpiml atum tado lasi penang atum matha laso ai isu puthak unitedly pen fight the high prosonsi matha sita itum isa belief do congress party pen dame kai da ningje bom border apu thak non lapen ke non la corporate fan longle ki pia pu thak not lahia pu thak bangke kad majuk pen to komat mat opposition atum party BJP atum la sodak nang ke claim ke chok chabu ta ke fight ji hala so tum pen kadu pen ke claim rap ya ji phan thang ka sik sak awe la sipini ni tuma hil da chikoi dun lo la pen ni tum isi kabisas dolo ka belief dolo Karbi Anglong arada tum tame la rakaduk ka venon chingrum pet pen la so ke claim ji along non BJP along inut bahni tum ke do tum
tamen ang tumjong si Karbi Akhe phan ching hon Karbi Anglong ri phan ching hon lapen corporate phan longli pichok che pugama tha tuman ulipung te non 8 rani 8 January 8 January jitu a program long ke nang chitudun paglon lahelo ni hin pen kai pil lapen song bangke ing tonte chun nangji longle papi longle det an lasu kham khe fansi non kadu we chingwai lo la so pu thak bangke ni tuma party pen tame 100% chingwai lahelo ni hin si ni labang so amai long nil tum karbilo charli asong ban fita menang tong ondo kopia portion nang tong ondo kok malaga pre kali ilitum Karbi Anglong along li phelang ken ke chenglo kapre ilitum Karbi right samuka nona por langdang pelutang ilitum kachepang bo lok la pasu ilitum thegam long lo lasi isi collective ilitum leaders dak tong rapet pen kapre ka hamphang pen ang chatong song hamphang doan jelang pet pen jasemet ili tumalong le phelang kupuson si gewang jelang arni ka pajok ji ma jasemet pet non BJP ka chari atum Karbi Anglong along le kache jor ji labang so sai ke kedeng boma bangala ke ili tum ovi pharu phana kana hok thidung du pula man tum klar dagalam lo kasi labang pache plang long nang ni pulabang laso aputha kache song ji phan isi one nation one voice abang il tum peman vek nang ji isi ade dalong isia siang tong hala so siang tong ben mang secure the bang pacha thang nang ji je Karbi Anglong au wikimi non e prang nang ke klang jilang ke dobom jilang atum a future alam akai alam tu tum ma tha pen jasamel tum longle phelang bang la kemen tuni fitame bang aphan nang kel tum pe ke the pula bang so siang tong bang kelil tum ben fitame kedam tang a por fitame tum cha song bom mang bom lo te bon fita nona bang ke nili tum ninga che the bang la hello e klai vet pen dak ke doan kamat ha ke thek mu chot ke thigiding atum pe nyong sil tuma siang tong che pa du dun thek lo plotang te la ke ilitum Karbi arara phan matil tuma wi kimi thon se me akerap thidung doji pula bang so alam thidang sni libang bang ke mathada mola porsi ke bang jilang January 8 bang kel tum mass procession bang tum dengpon pola folong bang ke